ka, gago. Walang tutukan. O, talo na yan. Talo Ulit na ito. Sabi ko na yun eh. Talo na yan. Talo na yan. Pero dapat kainin niyo yan. Kahit talo kayo. Yan, gago. Kainin. Kahit Gago. talo. Gago, sabi ko sa'yo pumikit ka. Kainin. Kahit talo. Wala ka naman eh. Pumikit ka kasi. Dalawa. Oh. Dalawa pa. Maliit lang kasi maliit yung dalawa. Pumikit ka lang, gago. Oh, pumikit ka. Kung kulit.